No yog peb ib lub zos Hmoob nyob rau teb chaws Phab Mab. Nws yog ib lub zos uas nyob deb kiag deb nroog kawg li lawm. Nyob tau ob xyoos, tej nom tej tswv lawv tsis pub nyob lawm, nyob pem pem hav zoov xwb lawv tsis pub nyob. Lawv kom khiav mus nyob ze rau kev loj no ces lawv lawm khiav mus nyob rau kev loj tas nram kev, nram tiaj lawm tshuav cov kab noog quaj ntoo ntus xwb os, kho siab khuav xwb os Hmoob lub neej. Tshuav, khiav mus nyob nram nroog tag ces tshuav cov nyuj cov twm, tshuav cov nyuj lawm. Coj nej mus saib na. Peb Hmoob lub neej nyob puag pem roob os. Cov peb cov Hmoob khiav tau muaj peb xyoos na, khiav tau muaj peb xyoos txog plaub xyoos na, ces vaj tse piam tas lauj. Coj nej mus saib hais tias cov tib neeg tsis nyob tag ces tib neeg mus rau nram kev loj tag ces tshuav cov tsiaj, tshuav cov nyuj, cov nyuj nyob pem no lawm. Coj nej mus saib nyuj mas qus tiag tiag, qus li qus xwb tsis muab tav coj los rau hauv no. No nyuj, no cov tswv nyuj tuaj saib. Tuaj saib nyuj, nyuj qus li qus xwb, muab nyuj tav los rau hauv no mas tab tab pov khawv tag. Tshuav ib pab coob li coob tsis los. Yaim tsis tuag. Cov no mas, cov tshuaj nraum mas nyuj yaim tsis ua cas, ho tshuaj tsw lwj mas nyuj yaim mas an tas lais os. Tshuaj tsw lwj mas tshuaj tus cov khaub hlab lauj, noj mas nws yuav tsum tuag li os. Ho tshuaj nraum no mas lawv tsuas ua rau cov neeg tsis muaj txha tuag xwb na, cov muaj txha mas tsis tuag. Cov siab qab siab dev tsis tuag. Nyuj lwj kam, tso pleev nyuj, tshuav ib txhia tsis los, tshuav cov coob tsis tau los. Cov no yog los cov tsawg xwb. Khi tau ib tug me me nram no, khi tau ib tug me me nram no, khi tau ib tug me me nram no peb cab mus tua noj. Teb chaws Phab Mab tsis ciaj tus pheej sib sib tua li, ces hnub no sib tua tuaj ces peb khiav ces tsis tau noj, ntes ib tug coj mus tua noj.